Herkese merhaba arkadaşlar. Kolaçan Motovlog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Honda'nın CBR 125R modeli. Bu modelle ilgili size incelemeden ziyade kendi kullanıcı yorumumu anlatacağım. 2 gündür kullanıyorum motoru. Trafiğe girdim. Otobana çıktım. Çevre yoluna çıktım. Her türlü denedim. Bu yüzden size kolaçan incelemesi olarak motorun bir kurye gözüyle YBR 125 kullanıcısı gözüyle hissettiklerimi, motordan aldığım hissiyatı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu CBR 125 modelini ben hiç sevmiyordum. Önceki modellerden bahsediyorum. Hiç hoşlanmadığım modeldi, tipi falan. Özellikle arka taraf falan çok inceydi. Arkadan baktığınız zaman çok kötü duruyordu. O modeli alanlarda hiç bir zaman anlamış değildim yani. Çok çirkin ve tipsiz bir motordu. Ama bu modelini çok beğendim. Bu yeni model, bu 2015 model. Bu yeni kasaların modellerini hem ön taraftan olsun hem arka tarafta olsun çok yakışıklı geldi bana. Yani CBR 250'den çok da bir fark göremedim açıkçası. Şöyle bakınca da şu arkadaki 125 yazısını görmezseniz bildiğin kocaman bir makineye benziyor. Yani çok iyi bilmeyenler için. Şimdi motorun hissiyatına gelince önce ondan bahsedeyim ben size. Biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla motor değiştirmeye başladım. Değiştirme derken inceleme amaçlı motor değiştirmeye başladım. Haftada 2-3 motor alıp deneyip keyfime bakıyorum. Bu motoru da 2 gündür kullanıyorum. Çok beğendim motoru. Açıkçası bu kadar rahat ve keyif vereceğini, rahat olacağını düşünmemiştim. Öncelikle motorun oturuşu çok rahat. Buna çok şaşırdım ben. Oturuyorsunuz, çok keyifle sürüyorsunuz. Ne böyle tam yatıyorsunuz ne de tam dik duruyorsunuz. Böyle arada bir şey ama aynı şey gibi CBR 250 modeli gibi çok keyif verici bir motor. Amortisörleri, süspansiyonları çok hoşuma gitti. Amortisörleri derken özellikle orta amortisör çok hoşuma gitti. Çok güzel yaylanıyor. Başka hoşuma giden oturuş pozisyonu dedik. Koltuğu biraz önce gelirken bir 80-90 kilometre yapmışımdır. Başlarda çok rahat ama uzun yollarda, yani uzun yola çıkacak arkadaşlar için biraz sıkıntı yaratabilir. Koltuğu onun haricinde çok rahatsız bir koltuğu yok. Aynaları derseniz genel itibariyle aynalar arkayı gösteriyor güzel. Birçok motora göre aynaları da beğendim. Hani daha iyi olabilir ama birçok motora göre yine de güzel aynaları. Lastikler ÖRC bunun üzerindekiler. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Ben YBR'de de ÖRC kullanıyorum. Çok da fazla yatmadım zaten emanet motor diye ama güzel. Yani lastikler de iyi. Sinyaller şöyle, bizim YBR'lerde de böyle çok güzel oynuyorsunuz, kırılmıyor. Çok güzel olmuş. Şu yanlarda direkt bidonlarda topuz var. Şuraya topuz taktırabilirsiniz siz. Bu arada bu su soğutmalı, bilmeyenler için. Sanırım 13 beygir falanmış. Ağırlığı da 135-140 arasında bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ağırlığı da o civarda. Hafif de güzel, çok da ağır bir motor değil. Bunun dışında göstergeye bakalım. Şu şekilde devir saatimiz var. İşte yaptığınız toplam kilometre. Zaten dijital gösterge, hararet göstergesi, saat ve benzin göstergesi var. Şurada da 2 tane düğme var ki bunlarla ayarlıyorsunuz. Reset, işte mod düğmeleri. Kollarda sinyal, uzun kısa selektör. Yani basıyorsunuz, açıyorsunuz uzun kısa ama şöyle hafif basarsanız, şöyle hafiften basarsanız selektör yapıyor. Bunda stop switch yok, sadece marş düğmesi var. Basıyorsunuz, marşı alıyor. Bunlardan başka söyleyebileceğim size arka fren ve ön fren disk. Arkalı önlü disk freni var. Bu arada şöyle göstereyim. Şu egzoz, normalde egzoz böyle değil. Egzoz CBR 250'deki gibi aynı onun egzozuna benziyor ama bunun vidası, civatası gevşediği için düşmesin diye çıkardım, önüme bıraktım. Böyle daha çok hoşuma gitti ya. Şöyle baksanıza. Daha güzel geldi bana yani. Frenleri iyi. Arka freni çok fazla zorlama vaktim olmadı ama ön fren gayet güzel tutuyordu. Ön freni şöyle bir iki denedim. Güzel tutuyordu. Arkayı uğraşmadım. Sonra söyleyebileceklerim,
Çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi çok fazla inceleme videosu var. O yüzden daha da detaylar için inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Bu tamamen kullanıcı yorum oldu. Bu videoda benim kullanıcı yorumumu izliyorsunuz. Şurada şöyle bir delik yapmışlar. Şuraya bir çukurun içine yapmışlar kontağı ama buradan su doluyor mu dolmuyor mu bilmiyorum. Niye böyle bir şey yapmışlar onu da anlamadım. Bu işte aç kapatın dışında yine şöyle bastırıyorsunuz, kapatıyorsunuz, direksiyon kilitleniyor. Yani çok da fazla şey yok zaten. Zorlarsanız kırılıyor. Direksiyon kilidi hikayeden kilit koyuyorlar işte. Bunların dışında genel görüşüme gelirsek, ben bu tip motorları başlangıç motor olarak görmüyordum ama özellikle 250'yi hep başlangıç motoru derler ama ben 250'yi başlangıç motoru olarak görmüyorum. Ama bu 125 şart başlangıç motoru olabilir. Sebebine de gelince hani çok ani bir gaz tepkimesi yok. Güzel gidiyor. Yolda da güzel gidiyor. Güzel tutuyor ama öyle aşırı bir abartı bir yani yapıştırayım gideyim atsın benim üstünden falan muhabbetine girmez motor. Gayet isteseniz de basamıyorsunuz. En baba 120 130. Ben gelirken 135 gördüm. Daha da fazlasını görmedi. Yani zorlayabilirsiniz bile, yani zorlasanız bile motor gitmiyor. Yani gitmiyor derken ederi kadar gidiyor. Bu yüzden yeni başlayanlar için uygun olabilir. Bir kötü yanı, motorda en sevmediğim yan şu oldu. Size göstereyim. Bu motorda en hoşlanmadığım olay şu. Trafiğe de girdim aralara çünkü biliyorsunuz YBR 125 kullanıyorum. Ve onun dışında benim için motorun trafikte aralara girmesi çok önemli. İlk motorun en büyük avantajlarından bir tanesi çünkü. Dolaşan incelemelerinde görürsünüz. Yaptığım şey aralardan sıyrılıyor mu, sıyrılmıyor mu? İşte kaldırıma çıkar mı, çıkmaz mı? Ne bileyim aralardan döner mi, manevrası nasıl falan gibi şeylere dikkat ediyorum. Düşük CC'lerin de olmazsa olmazları için. Şimdi bunda da şöyle çevirdiğiniz zaman elim şuraya çarpıyor. Aynı şekilde diğer tarafta da şöyle hani döneceğiniz zaman aralardan gireceğiniz zaman el şuraya, ya şurada çok az bir mesafe var. Ya şöyle şu şekilde şuraya çarpıyor. Dönerken bu biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bilmeyen arkadaşlar için de sıkıntı olabilir. Aralardan geçerken o biraz sıkıntı yarattı. Şuraya çarpıyorsunuz yani. Şöyle şu bilek şuraya değiyor. Bir tek o hoşuma gitmedi. Bunun dışında vites geçişleri, vites aralığı, gazlaması, durması hoşuma gitti. Yani bir de şöyle bakarsanız bu segmentte 125 cc başlangıç motor olarak ben hem 125 cc kullanayım böyle yani çok fazla abartmadan beni yapıştırdığım zaman öldürmeyecek bir motor kullanayım. Ama şekli de böyle racinglere benzesin. Yarış motorlarına benzesin diyorsanız alabileceğiniz en güzel motorlardan bir tanesi. Hani daha fazla büyüğünü istemiyorum diyorsanız. Ya da ya ben motor kullanırsam racing'den başka kullanmam arkadaş. Hani yarış motoru gibi olacak. Ben ondan almak istiyorum ama motora yeni başlayacağım. Ne alsam diyorsanız alacağınız motor bu. Hani yedek parça sıkıntısı çeker misiniz? Çekmezsiniz çünkü çok fazla satıyor bu motor. Hani başlangıç motor olarak dediğim gibi çok fazla alternatif yok bu görünümlerde. Racing olarak dediğim gibi çok fazla satılıyor. Çok fazla alıcısı satıcısı var. Piyasası da çok iyi. Bu yüzden zaten uzun yıllardır piyasada olan bir motor olduğu için parça sıkıntısı da yok. Her türlü yapıyorlar. Ama parça fiyatlarıyla alakalı hiçbir bilgim yok. Onu artık araştırır öğrenirsiniz. Hani aklınızda şöyle bir şey varsa son olarak söyleyeyim. Bu motorları çok seviyorum. Ama param da daha fazlasına yetmiyor. Ya da yeni başlayacağım. Ya da yeni başlamayacağım ama bu tipte olsun da böyle beni öldürmeyecek. Yani öldürme biraz ağır tabir olur da hani beni böyle çok fazla süratlere çıkarmayacak motor olsun diyorsanız alabileceğiniz en güzel motor bu diyebilirim size. Aklınızda şüphe varsa kalmasın. Böyle bir şey düşünüyorsanız alternatifi bana göre yok. Gidin ve alın. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi 2 gündür kullanıyorum. Yanlış bir şey söylediysem yoruma düzeltebilirsiniz ya da eksik bir şey söylediysem yine yorumda yazabilirsiniz ve beni de bilgilendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir inceleme ve tanıtım videosunda belki başka videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, iyi veya kötü eleştirilerinizi sürekli bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.